Popeth yn yfantol ar Rodney Parade wrth i gas newydd groesawu bedwas. Y ddau dîm yn ymwybodol y byddai buddigoliaeth yn sicrhau lle yn y rownd gynderfynol. Cafodd y rhan fwyaf o'r pwyntiau ei sgorio yn y 10 munud olaf, ond yr ymwelwyr aethai hi gyda'r cais yma gan Adam Williams yn y 5 munud olaf. Buddigoliaeth bedwas yn golygu bod nhw felly yn camu ymlaen i rownd gynderfynol. Na fyddai buddigoliaeth yn codi Abertawe o waelod grŵp 2, byddai llwyddiant i Lanymddyfri yn cadw ei gobeithio nhw yn fyw. Yr ymwelwyr oedd gyrfa o'r dechrau gyda chwarae mentrus a rhywfaint o lwc yn arwain at y cais yma gan y blaen asgellwr Richard Rees. Brwydrodd Abertawe nôl cyn diwedd yr hanner cyntaf gyda'r wythwr Rory Gallagher yn torri trwy amddiffyn yr ymwelwyr, cyd chwarae a chyfathrebu da rhwng y blaenwyr a'r olwyr a'r asgellwr Richard Thomas yn gorffen y symudiad. Ond Llanymddyfri oedd yn fuddigol, gyda pasio slick James Davies yn rhoi Jack Parkinson mewn am ei ail gais o'r gêm gan sicrhau buddigoliaeth. Yn dilyn llwyddiant Llanymddyfri, roedd yn rhaid i'r Cwyns giro Llanelli i sicrhau lle yn y rownd gynderfynol. A Llanelli eisoes allan o'r gystadleuaeth, roedd hi'n gymharol hawdd i'r tîm cartref, gyda'r cais yma gan yr wythwr Lawrence Reynolds yn 1 o 5 cais i'r Cwyns. I Lanymddyfri drechu Abertawe, y Cwyns sy'n symud ymlaen i rownd nesaf. Symudwyd y gêm rhwng Bargoed a Glynebwy i Barc Eugene Cross yn dilyn problemau efo'r llif oleuadau, ond ni chafodd hyn fawr o effaith ar berfformiad Bargoed, buddigoliaeth gyfforddus i'r ymwelwyr. Nad oedd gan Pontypridd siawns o gyrraedd y rownd nesaf, cafwyd gêm gyffrous ar heol Sardis. Sgoriodd y tîm cartref 4 cais gan gynnwys yr un yma gan yr asgellwr Joe Davies. Ond dangosodd Merthyr pa mae nhw sy'n gorffen ar frig grŵp 4 wrth frwydro nôl. Sgoriodd yr ymwelwyr 5 cais a'r ola yn dod gan y mewnwr Adam Hoskins. Merthyr ymhell ar y blaen ar frig grŵp 3 ac yn symud ymlaen i rownd gynderfynol. Roedd Aberafan yn gwybod bod angen buddigoliaeth yn erbyn Caerdydd i gael unrhyw siawns o symud ymlaen i rownd nesaf. Dechreuodd y tîm cartref yn gryf gyda meddwl cyflym Jacob Williams yn cael y gorau ar amddiffynwyr yr ymwelwyr ac roedd y mewnwr wrth law i orffen y symudiad. Mae hi wedi bod yn ymgyrch siomedig i Gaerdydd, ond dangosodd yr ymwelwyr ddigon o gymeriad gyda'r cais yma gan yr asgellwr Ceri Young yn adfer tipyn o barch. Gwaith da gan Coby Siero, yr asgellwr yn creu y sylfaen. Ryan Thomas yn creu sylfaen arall i Josh Guy. Guy at Morgan Williams, o bwlchu hyfryd gan y maswr. Y cyrmorth yn dod gan Llywelyn, a Llywelyn yn croesi i ymestyn mantais y Crysadion. Morgan yn torri allan o'r sgarmes. Y cymorth yn dod gan Gareth Beer ac yna Garin Daniel, y prop yn rhy gry i'r amddiffyn ac yn croesi. Pierce yn bachu ar y bel rydd. Y gic ymlaen, ond hwnna yn ddigon rhwydd i Dan Howells. Mike Powell. O, na chi gyflymder yn osgoi'r amddiffyn yn llwyr, a Howells dechreuodd y symudiad ar ei ysgwydd o, ac yn mynd i gael bwlch Pen-y-bont o fewn pwynt. O, ffigiad gan y bachwr Merriman. Y sylfaen yna eto gan y blaenwyr i Tantum. Mae yna ddynion drosodd ar yr asgell, y bel allan at Gary Daniel, y prop, ac am y tro cyntaf y gêm, y Pen-y-bont ar y blaen. Murphy yn bwydo y sgrym. Y sgrym yn troi. Y fantais gan Pen-y-bont, yr wythwr o Driscoll at Murphy. Allan at yr asgell, Matthew Edwards. Edwards yn cwrsio i gic i hun. Edwards yn croesi ac yn selio'r fuddigoliaeth. Pwynt yn unig yn gwahanu'r ddau ar y brig, ond Pen-y-bont yn sicrhau ei lle yn y rownd gynderfynol.